Oh, tadi mah. Oh, iyo, balang. Kualiti yang soleh tadi. Yo. Oh, lapeh ni, yo. Kualiti tadi yang soleh. Apa dia lah? Wah, wah, wah. Ah, masuklah. Masih lambek juo, Ang. Baliak kualiti lah. Oh, tu lah, tu lah. Lari. Tu lah, tibo lah di Marawa Kuning. Yo, yo. Rombongan. Nan di muko lah. Pembelian. Oke, Bunda. Banyak. Eh, berlian tadi, eh. Nampak berlian dia, Tek? Tentang punduk tanai. Wah, tu, pas tantang pondok. Kuah luri urang baju kuniang, kuah. Oke, utang pisang. Oke, utang pisang. Hilang, eh. Dah nampak lah dah, tantang pisang luri awak. Dah nampak lah.